Uchih ha ro ata bai salai nai, are mi chini takhu Bru se, bung pho, are mi ro Dumbur ro kma kma mtai to, kma kma so, abo dei ma rao no takhu rao mukhu rao no siri nai, are mi bung le brekhe sadhu ongphi tongmai, mphuh nching ong tong, bung bai kauma salai nai phai sing di. Ata bo taoh nung tongmo zaga le ma zaga hing phi abo dei ma hing khe, mtai rao le nung le tma tma mtai rao no puse phi tong abo dei ma rao no chini jati bungso nai tongnai rao takhu mkhu rao no sa ni mkhu dei yo sa khnari ga di hing ye nung no kabo phi jam se ong ha ta. Khe boro khe srishti yo purbe ama Soti ni biak kraimo hing ye tito houhgra, bo khe chini Kaubru bai khe ama Dungur Kachari tito hing yag ou. Bo Dungur Kachari tito Bru ni tito no bo. Akhe bo ama pha Bru ongma, bo pho, bo Aokchai Likai ni bsayouh Gunomoti bini mmung khe, bahanao khe bu Doyamoti. Abo ye bor ni chung ro wo tongmo taoh wo, ro wo Poncho Debota hing yag ou. Akhe ro wo Trumbuki Mahadev poila khe yag ou, abo ong khe bo ama Gomti khe krungnoi, abo ong khe se ama Gbong, ama Bokhouh, hing khe apor pho se chini purbe akhe phuh wo Probhu Bisno ni podo, Ram podo hing yag ou. Akhe krungbroi, akhe andar nouh. Chung abo dei ya khe achai phaimai ya, ya bo andar nouh wo hah ye baihkhouhmai khe papi pho yag ong sa ou. Abo ye bo krungba mtai tong ou, ang khe bo Dungur ni chini purbe soito jung ching yo chung pho bamoi hing tongphi ou. Chini Bru le bamoi kroi kau ya, chung bamoi kroi ong hamo le raja se lipto khe ou purbe Bokhoma Thakur Brindabon thanng ye raja Nobodip thanng ye 9,14,902 tega ri pai ti yag mi se, arphuh wo chini Bru ni Brahmon phoida tongba tongdouhma no sarboi saja ri pai hing yag mi se bamoi kroi hing ye taoh chung ksung skuh ka thanng ha. Abo no gisa phi ya, abo bamoi snung ye taoh wo ang bamoi achouhmo taoh bai khe ang prai 52 bosor kaha bamoi ongjamo. Abo ye ang ro wo mtai pusemo, ama Ganga no puse ou, akhe ro chini ro taoh samo Mahadev, Kali, Radha Krishna, Narayan, Lokhi, chung ro Poncho Debta, Poncho Tito ba khe tongphai mi baoh ye. Chini Bru jati hing naima, abo ye bamoi kroi ya, chung bamoi le tong ou. Chung abo no li tongpai thanng se chung abo, bo no snung sa mi hing ye ta ang raisa ye 52 bosor kaja ha, bamoi samung tangmo. Abo ye ta bo sungphainai, aini adi asong, bo media asong, bo pho kau sungmo kaugboino, chung ro bo taklai bai, bo titong phaimo, 1782 yo bana wo Amania Aokchai Ktor bai Longkati Sabuti Hori Aokchai, ang khe Kala Boido, brao tla khrouh broi broi keha khe titong bana mi ye Poncho Tito, abo khe raja khe raja Birendra Kishore raja saoh wo bana lai ja mi. Abo asol tito khe abo ujang bai khlai bai se, abo zaga kroi hing ye ro bana lai mi, abo chung ro wo mruhma tong ou. Abo chini Bru jati khe, ada khe taoh sa di guru kroi ni siphrung ya. Akhe bini no chung guru ro ma thanng ha, aro baoh ye chung nosto ong thanng ou, ha kma ha, nouh kma ha. Abo ye chung kaham poto pho haya hing sakhlai pho chung mchi ya, kau mchi ya ni. Abo ye chung bekhe chung ha kma phi, bekhe nouh kma phi, je khe mtai kma phi, bekhe tito kma phi hing ye ang bahcha ja ye ro wo khe ye taoh mruh tongmo. Ro wo sroh se, aini boyos khe prai 60 ni thaoh ya kaha, arphuh bo ang bamoi samung tangmo, bosi 42 bosor kaja ha. Are na. Nung je taoh wo bamoi ong tongmo, nung no le government rao le mungha suh chre sa khe ya de, na khe khe ya? Ano le chá phi tong ja, brekhe nung phi tong ja, nung le government se chini Bru no le si ya khoma ye taoh chung khe bamoi ong ja bo oro puja ri ou, akhe keha knoi, being aini sichu rao ri phi chung khe bamoi se thaoh ya, boiragi pho boiragi, ba pho bamoi, chung khe bo no Bisno bamoi hing yag ou. Abo ye chung sichu rao dan dokhina kheja khe, ba keha knoi tini para mungsing yo, tini mela mungsa dormo mela kheja khe aro ni khupori tina ja khe nimontro ri tina khe chung aro wo dan dokhina mai ou, abo bai pho sa, abo bai sa khe ye chung ma tong ja wo khe chung kuno, chung to boiragi bamoi ba tangbu chámai ya, songbu nungmai ya. Khe bamoi ong mi ro bu chouh, chouh ba chouh bu khe bu ri phai ya ba tito somoi kha chouh ja ha. Khe taoh jemon dorona tre keha dormo mela kheja khe dan dokhina khe khe aini sichu rao aro tina wo khe akhe ye chung tongjamo 52 bosor kaha. Hing khe taoh wo, ata je bo mela wo bsa brouh rao klái no nini sab mote wo. Bo siba siro chung pho salai si sa ou. Purbe chung chrai phuh wo, aphuh bo gari pai ya khou. Line pho bo taoh bo ang tongmo sahka pasan pho yapha khoha chouh se lama. Kuno line si kroi kho, yapha the the se ma hinglai ja ou. Aphuh somoi khe line ni pasa. Aphuh pho se chung chari degi gari kroi gura kroi mayung tauyung srong pho no. Chung abo no kri khana khe ama no asa bora se phaija ye koto chung hakcha hakchal hakcha hing khe tautui taingkhou kau loi ja ou. Baji saoh ou, thoi pho siya, thang pho siya, pherao kaham khe de pherao mai ni pherao mai ya hing ye, mma-mpha karuh ja ye, bsa btui karuh ye, tita phailai phuh pho se, kroi hing phi phuh sa phuh wo, ro wo, prai, ta khe koi chini Kaubru bai tma hing nai, aphuh kroi pho se lakh 2 lakh le mle tong ou brouh. Ake phuh pho, ta khe jokhon gari pai ye bo line pa thanng phuh khe, chung ro wo, klái ya pho se, purbe chung chrai phuh wo bo 80 rao ni skang khe, danga sanga ya pho khe, 20 lakh, 25 lakh, 30 lakh khe klái thanng ong khe, tito bu bo khoha ong phi jang ya phuh khe. Ta khe tito pho bang thanng mi mkho mkho. O jang bo tma tma zaga, tma tma zaga krungba krungdouh tito ong thanng mi hing ye, ta pho se klái ya pho ro bo borsi yo. Ta kle kom pho se 7 lakh, 8 lakh le klái tongphai ou brouh. Ata nini snimung sa? Aini snimung khe ro Toima Dungur ni, ang ro nja no khe bo tito banong nai achi amanya ni bora rasi no ang, aokchai kto ni panji khe bu meska, Bru jati yo meska khe Brahmon jati hing yag ou. Hing khe Bru jati yo chorkhi khe bu taingphang hing yag mi, chorkhi khe bu aokchai jati. Ma ye chung Bru jati yo Bamon jati ma chung ong ha. Aini zaga khe bo Toima Dungur no, bo ni thanng ye 1 kilometer ong nai Aranga hing ye, Aranga para wo. Akhe bo toima pho chung no mruh no ma tong ou. Khe panji khe bu meska, boisi khe bu 60 baih ha. Khakchang ha, jang ata bai salai baoh ye chung mtai rao pho nailai nai.